Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni H1SA TV Official YouTube channel-ona. Da·alo anga namen kusi ong·beenga aro na·simang sakantikoba anga gisik ka·tong gimikchi mitelna gita sikenga. Anga 20,000 subscribe-ko man·aha. Uara na·simangni angna ka·sae dakchakanichisa ong·a aro na·simangni angna support ka·anichisa ong·a ine anga ka·donga aro bebera aro na·simang mikkangchi indaken angna dakchakangkubo aro indaken angna ka·saangkubo ine anga na·simangko mol·molatna gita sikpaenga aro anga da·o 50,000 subscribe-na anga rakbee kako ka·anggen. Uandake jekai na·simang batanggimin sal somoirang angna dakchakachim, uandake na·simang da·o angna dakchakana gita man·gen. Aro na·simangba rakbee kamko ka·bo, bang·a neng·nikani, bang·a neng·sikimani, bang·a duk, bang·a jajaanirang nang·ona sokbagen, indimangba uarangko gale mikkangchina nisanko done re·mikkange kamko ka·bo ine angni ripengskarangko gital A·chik YouTuber-rangkoba anga indake didipana gita sikenga. Nang·ni mikkango dal·dala neng·nikanirang sokbagen, indimangba uarangko ka·changbate mikkangchina re·angaibo ine anga na·simangna ku·patiana gita sikbea. Aro mikkangchiba indaken angna dakchakangkuchina ine sakantikon anga mitelna gita kusi ong·bea. Angni ripengrang, angna kusi ong·paani kattarangko agane watatgipa video-rang donga. Uarangoniko anga bang·gijakosan ia video-na ra·baeaha. Ua bang·gijagipa video-rangko na·simang da·o niangna gita man·gen. Da·o jojo niangbo. Hi everyone, namtokengama? Da·alde anga brother-ni YouTube channel-ona re·baa. Dakemina bini 20K subscribe man·ana angni namaskaniko on·atna sikenga. Congratulations, brother. Mikkangchi namnama git aro video-rangko upload ka·angchina gita anga didia. Aro indake mande skani chonnikako chakeba, mande skani nako man·eba, nang·ni jumangkode, nang·ni struggle ka·akode watgalgija kamko ka·angchina gita didia. Mikkangchiba chinga 100% support ka·anggen, jajrengna nangja brother. Da·o nang·ni 20K subscribe man·ana bate aro mikkangchi dal·bate subscribe man·anggen ine anga ka·donga. Maina nang·ni talent-rangko da·o mesokangjokode bang·e manderang re·bagen. Dakemina mikkangchi name dakangbo. All the best, my brother. Rimchaksoa, nimne da·alde ian brother-ni YouTube channel re·baa, nimne bia 20K subscribe ong·na kan bina congratulation on·atna gita nimne. Congratulations brother nang·na, changsadai. Rimchaksoa sakantikon, angni bimungan Printer Marak, dakeming angan PPM Videos-ni owner ong·a, dakeming anga ia video-ko, kan·dikgipa video-ko tariatenga, dakeming ministe saksa angni ripeng, H1S TV, H TV Official bia da·alo 20K subscriber-ko man·jokmo, unigimin bia 20K subscriber-ko man·ani gisiko anga bina dingtangmancha kusi ong·, gisik ka·tong gimikchi kusi ong·chaka. Congratulations, brother. Dakemingna an·ching 1K subscriber-ko man·an andakpile neng·na gita nanga, andakpile hard work ka·na nanga, dide bia 20,000 subscriber-ko man·jok. Bini rake kam ka·anichi, bini krenge kam ka·anichi bia da·o 20K subscriber-ko man·jok. Aro bang·gija salni ja·manon bia iana bata gadangono sokangna gita anga ka·dongsoenga. Unigimin rakbate kam ka·bo, all the best. My name is Chansperdi Sangma. Ripengrang, na·simang da·alo mainigimin anga ia channel re·baachim na·simang sakantian ma·sigenok. Jean H1S TV Official channel da·alo 20K subscriber-rangko man·aha, bilongen kusini, ekdom maja. Unigimin na·simang sakantikon anga rimchaksoa bini channel-ona mo. Unigimin da·alo anga brothers angni channel-ni gita namaskaniko on·atenga, Above TV Official channel-ni gita. Angni family-ni gita congratulations brothers and may God bless you. Na mikkangchi nang·ni kam ka·anirang Isol nang· mangsongchina aro mikkangchi na iate nambate dakana joton ka·bo. Maina 20K subscriber-ko man·atara easy ong·ja mo. Easy ong·ja, unigimin hard work, nang·ni hard work ka·anichi, nang·ni rake kam ka·anichi na·a ian dakgipa subscriber-rangko man·aha. Aro una bate na·a subscriber-rangko man·ata, mikkangchi nambate kam ka·angbo, anga nang·ko request ka·a. Unigimin na·a mikkangchi name dakangbo, angni family-ni gita namaskaniko on·atenga. Once again, congratulations and may God bless you. And thank you, everyone. Bye bye. Hai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon. Da·alde anga PSRCB official-ona re·baaha. Dakemina angni re·baanide ian ong·a. Da·o bia 20K subscriber-ko man·aha. 20K subscriber-ko man·an anga bilongen kusi ong·a aro katchaa. Nang·ni neng·sikgimi kam ka·anichi na·a 20K subscriber-ko man·aha. Aro mikkangchi nambate video-rangko tariangkobo ia hosana kana. Angni kan·dikgipa video-ko iano bon·ata. Congratulations, brother.